Hola, estamos en un nuevo video y vamos a aprender a cómo pegar nuestro labial que se nos ha roto. Está súper mal nuestro labial y necesitamos nuestro labial roto y fosforitos o un encendedor. Bueno, vamos a poner muy bien nuestro labial, así ha quedado, y vamos a necesitar los fósforos, ok. Vamos a necesitar un fosforito y lo vamos a pegar con nuestros fósforos. Esto no provoca nada al labial, aunque le digan que provoca algo, no provoca nada. Vamos a hacer la última vez esto. Vamos a tener que pasarlo 2 veces hasta que creen que esté bien. Si empiezan que se empieza a derretir, no importa, ok. Ya esperamos 5 segundos y se va a secar lo que se derritió. Y bueno, para que se salgan esos sobrantes, vamos a bajarlo. ¿Ven los sobrantes? Bueno, vamos a escoger un poco de confort y vamos a sacar los sobrantes. Ok, ahora vamos a subir el labial y ha quedado como nuevo. Bueno, vamos a bajarlo para poner nuestra tapita. ¿Ven? Bueno, eso ha sido en el video de hoy y les pido que se suscriban en el botoncito de abajo y les pido que le den un like a este video y chao, que estén muy bien.